tutut! Tere sõbrad! Õhturong on kohal. Tulime nii kiiresti kui suutsime, sellepärast et tuleb välja, et Elronil on abi vaja. Võtsin kaasa kõige ustavama töölisega ja osavamate kätega inimesega, keda ma tean. See on Piret Laos. Jah, Piret, sa hakkad täna ronge remontima üle vaatama. Aga tore, kas ma pean enne auto ära parkima, sest sa jätsid selle keset parkimisplatsi? Siin mina, pärast mina muretsen auto pärast. Sina mine tööle ja no hea küll, ma tulen appi. No nii ja piisab ainult õigete inimestega rääkimisest. Siin me oleme. Tööd on kätte antud. Mina hakkan täna salongis sees tööd tegema, aga alustab hoopis Robert. Vaata, kas mul kiivere on korralik. Ma vaatan. Täitsa tundub, et on okei. Okay, no, meenutades minu kogemusi siis ikkagi kõrgustes ja rakmetega, seal kus võib juhtuda palju asju, seega kiivere on vajalik ja mul on juba juhendaja olemas, kes ütleb, et vähem möla, rohkem rongi remontimist. Sinna üles siis paluti. Head teed. Tere, Petri! Tere! Mina tööd ei karda, kõrgust ei karda. Ma olen valmis tööks ja koduma kaitseks. Nii, aga enne paneme need. Nii. Võingi tulla rongi peale, jah? Tule, jah. Kuhu ma astuda võin? Enam vähem igale poole. Torude peale ei või mõelda. Nii. Ma olen rongi peal. No nii, ma olen kokku saanud oma tänase töökaaslase Carlosega ja ma saan aru, et iga 10,000 kilometri järel me teeme siis rongile sellise korraliku tehnilise kontrolli. Jah, me vaatame üle, et aknad ei oleks katki. No aga vaatame siit üle, mul tundub, siit on kõik nagu korras. Jah, siis võime vagunisse minna. Aha, siis läheme sisse. Nii. Lähme sisse. Siis ma alustan esimese asjane uste kontrollides. Igal pool on üks nupp ja kui me vajutame seda, siis ta peaks vilkuma rohelist. Siis meil on siin selline tihend, et kui vajutada seda alla, siis ta tuvastab ära, et keegi on vahele jäänud. Ja siis ta läheb automaatselt lahti. See, jah. See on ainult ühel pool. Ainult ühel pool. Mul on näpud vahel juba. Aha. Kui jalg panna vahele, siis ta tuvastab, et keegi on vahel veel. Siin võid sa ise proovida. Okei, okay. Vaatame ära. Nii. Siin mul vilkus, kenasti vilgub kõik. Teen tihendi kontrolli. Natuke, kardan ka tihendi kontrolli. Ja, no perfektne, Carlos, selle uksega on hästi meil. Ja. Julgen arvata, et ükski inimene Eestis, kes on selle ilusa armsa oranži rongiga sõitnud, ei ole siin rongi peal olnud, veel vähem seda siit pealt niimoodi detailselt jälginud. Hissar, poiss, see sõidab niimoodi kaela mulle. No ma, siin on nagu igasugused agregaate, ma nüüd jällegi ei julge peale astuda, aga kui te nüüd rong tuleb hoolsus, mis me siis vaatama hakkame? No me käime põhimõtteliselt selle katuse üle ja siis vaatame lihtsalt, et siin oleks enam vähem kõik niimoodi silma järgi korras, et midagi hakkaks ära kukkuma. See rong on nii ilus ja puhas, et ma arvan, et siin ei kuku veel 30 aastat midagi ära. Me oleme nüüd kompressori juures. Ah, kompressor, no ja vana ja kompressor, see on mu lemmik. Nagu teeks kapoti lahti. Teeks kapoti lahti. Ja me muidugi teame kõik, mida kompressor teeb. Kompressor kompresseerib. Mida pole näemegi? Õhku. Õhku? Õhku. Ja mis see teeb? Pumpeb õhku. Aga ma vaatan, see näeb puhas välja, see on 10 aastat vana rong rohkem. Teie autol on 10 aastat vanusena selline kapotialune. Ma julgun arvata, et ei ole pigem. Me paneme siia templi alla, panen siia näpu jälje näiteks. Pane. Et meil on see kompressor meil korras. Kompressor on kontrollitud. Üldiselt on nagu, noh, vaja vaadata, kus inimesed istuvad ka sellised. Käepidemed oleks hästi, et ei oleks mingisugus mõlasid sees. Korras. Ossa, poissid. Korras. Nii, tuvastasid katki midagi või? Siit on puudu. Nii, tuvastatud, meil on puudu. Mis nüüd saab? Kuna meil on siin hetkel terve see käepide puudu, siis ma pean minema lattu, võtma täiesti uue selle keskmise käepideme ja siis panema paika jälle. Nii, hakkab tulema. Nii, siin on kõik on olemas korras. Jah, näe, vaat, siin on üks väikene selline. Nii, siin on jälle viga, jah. Et üldiselt, kui meil sellised mõrad on siin, et siis me vahetame selle välja. Et... Okei, okay, vagunis juba teine käepide. Aga vaata nüüd siin, Carlos. Siin nagu mingi seps on, ei või sa ikkagi sellega saab ei, veel? Ei, seda peab küll ära vahetama. Selle peab ära vahetama. Nii kaua, kui on mingi tükk väljas siit, siis me peame ära vahetama selle tervenisti. Nii, kolmas käepide juba. Ja. Jäta meelde, Carlos, sul jääb meelde, jah? Ja. Nüüd meil on järgmine ülesanne, on klaptoolid kontrollida üle. Me vaatame, et need klaptoolid püsiksid üleval, et me tõmbame täiesti alla ja siis laseme üles, et kui ta läheb ise automaatselt üles, siis on klaptool korras. Töökorras rong. Ah, siin ka veel. Lasedki niimoodi, jah? Jah, üldiselt ma nii sügavalt ei lase. Aga... Nii hullusti ei rapsa. Nii hullusti ei lase. Nii, siin kõrval on siis kohe nüüd järg... Piduritakisti on see. Piduritakisti? Piduritakisti. See ei ütle mulle jälle mitte midagi. Mida siis piduritakisti teeb? Takistab pidureid. Takistab pidureid. Jah. No ma jälle pean astun siia peale. Me üldse ei taha nende masinate peale astuda. Nii, siin on põhimõtteliselt sama luuk nagu kompressori luuk, aga siin all on juba see konditsioneeri seal. Siin all on jah, erinevad kliimade süsteemid. Kas ma lahti võin selle korra teha? No võib, jah. Ja, siin on mitte midagi. No vaata.
see nii palju vaeva nii väikse asja jaoks. No, siin on mingi isolatsioon. Siin on õhukanalid. Jah, no me tegime selle kohutavalt igava kondisneeri luugi ikkagi lahti, sest me nägime ainult enam isolatsiooni. Ja siin on, no ei ole väga palju asju. Ma mõtlesin, et see on tuugalt masinat täis, aga näed, siin on ainult kaks ballooni. Ja? Need on kompressorid. Need tekitavad jahutust. Noh, kuule, ma ütleks niimoodi, et me tegime siin praegu 8 tundi umbes tööd. Kontrollisime masina üle ja ma ütleks niimoodi, et tuhiseb talvel ja suvel ja vihma ja tuulega. Aga raisk ilusti puhas on. Ja nüüd me oleme jõudnud siis rongi korstene. Ma eeldan, et korstna all on kuskiga mootor. Siin on isegi lausa kaks mootorit. Kaks mootorit. Kui võimsad on? 1000 kW. Palju siis kütuse kulu tuleb? Võib tulla isegi kuni 200 liitrit 100 km peale. Ah. Siin on need jahutusradikad siin. Siit tuleb kuum ja kamal märk. Tuleb kuuma õhku ja suitsu ja kõike. Jaa. Noh, kuule, ma arvan, et me oleme saanud hästi hakkama. Rong on terve. Korsten töötab ja mina ütlen, et rong on korras valmis sõitma maailma otsa. Assa! On ikka päris uhke. Lugupeetud reisijad, rong suunal Tallinn-Tartu. Päris lahe. Nii, ja siin meil on ka vaja siis kontrollida, et kõik töötaks. Alustame sellega, et lülitame rongi sisse võtmega. Siis meil on siin vaja teha peeglite kontroll. Alustame. See avab peeglit siin hetkel. Nii, vajutan siia, jah. Ma võtaksid, jah? Ja. Siis meil on kojamehe kontrolli. Oh, see on üks suur kojamees, ma ütlen. Siis järgmine on tulede kontroll. Ja mis meil veel on? Veel see testnub seal. Ja see sama. Hoiad seda all, peaks piiksu tegema ja siis on vaja kõik nupud üle vaadata, et lähevad põlema. Põleb. Kõik põlevad. Jep, siis võib lahti lasta. Nii, ja meie tänase rongi kontrolli viimane etappe element. Me hakkame kontrollima suitsuandureid. Vana hea Smoke PRF alarm tester on minu käes. Ja mis ma siin nüüd teen? Suunan sinna peale lihtsalt? Jah, suunad sinna peale ja siis selline väikene törts kundikene. Ja akspedine. Ja nüüd läks juhi kabiinis harjuma. Nii. Aha. Ja nii käime siis praegu kogu selle kabiinide osa läbi. Jah. Väga tore. Järgi meile siis. Nii, Piret ja Kene. Ah, Robi, tšauki. Ma vaatan igaks juuks üle veel, kuigi sai enne tehtud. Noh, 16 aastat Tartusse läheb, jah? Tartu peale läheb see. Itseküla ülemise tapa. Mul läks väga hästi, Robi, kui sa küsid. Tänan küsimast. Võta heaks. Võrratult. Võta heaks. Tänu minule see rong üldse liigub. Vaevalt küll. Tänu minule see rong liigub. See üldse nupp töötab, jah? Aha, ikka töötab, jah? See töötabki tänu minule. No igal juhul, kui teil on tunne, et te tahaksite ka Elronisse tööle tulla, siis see võimalus on täiesti olemas. Elron otsib töötajaid ja ma ütlen ausalt, siin on väga mõnus töötada. Nii et ma hakkangi võibolla siin tegelikult iga päev käima. Mul on see nupu vajutamise on tore. Ja Robikene, aga need nupud on kontrollitud ja neid niisama ei vajutata. Vabandust. Vabandust.